Molweni babukeli, siyanibulisa namhlanje enkqubeni yethu egameni lika Yesu wamkelekile kuloo ndawo ubukele kuyo. Gama lam ndinguNosiphiwe Mazwana. Khona ke namhlanje enkqubeni yethu sizothetha ngodaba olubalulekile kakhulu. Sikhule singabantwana ekuthiwa asiyigeneration engamameliyo, siyigeneration ehluphayo kakhulu kwixesha langoku. Sinafundiswa wethu ke namhlanje estudio ozokhe simvavanye malunga nale challenge esifacana nayo okanye abazali abajongene nayo emakhaya ngemakhaya, i-challenge abantwana abangamameliyo. Mfundisi wethu ke umfundisi wethu Bathandwa Cwasi, siyakwamkela enkqubeni namhlanje. Yes, siyabulisa siyabulisa kakhulu Nkosi. Siyabulela kakhulu mfundisi ngoba khona kwakho. Mfundisi, sinengxaki kakhulu okanye mandithi abazali banengxaki kakhulu kwixesha esiphila kulo. Bayakhala kakhulu ngale generation. Kunezinto ezithethwayo zokuba igeneration ayimameli, kwande nezinga lokukhulelwa kwabantwana esingathi zi-teenagers, abantwana abancinci. Mninzi umonakalo, kwande nezinga labantwana abasebenzisa iziyobisi, kwande nezinga labantwana ngoku ezitrongweni ngoku. Kwento ethethayo kwi-stats into yokuba ngaba inani labantu abangena ezitrongweni ngoku ngabantwana abancinci at the age of between the age of 18 and 23. Loo nto leyo isichazela ukuthi umninzi ngenene nangenyaniso umonakalo owenzekayo kwi-generation yethu. Mfundisi wam, njengoba ukhona namhlanje and ke ungumntu onamava kakhulu, uMongcwele ke uyakunceda ke kwizinto ezikanjalo kakhulu. So njengoba ungumntu onamava kakhulu ke mfundisi wam, kule challenge esijongene nayo abazali okanye abajongene nayo, ungathi ibangela yintoni, unobangela wale meko le ntlekele esibhekene nayo? Okay, ndiyabulela kakhulu siswam ngombuzo, ndibulela kakhulu ke nangelithuba ndilifumeneyo lobana ndikhe ndizosharisha ke nababukeli, ndibulisile ke nakube egameni lika Yesu. Amen. Andiyazi uba ndingaqala ngaphi ke, kodwa ke ndizawuzama ucacisa cause le ncoko esincokola ngayo namhlanje apha incoko enkulu kakhulu netyebe kakhulu and engumonakalo esizweni sethu. Andingakuthetha okokuqala ndingumfundisi ke mna ke ndimele icala lobufundisi. Ndizayiqala apha eBhayibhileni iqala yonke lento le. Siyiqala kuGenesis chapter number 3. Whereby ethi iBhayibhile phayana uAdam noEva baye bawa, banza ke into yobana batye kumthe bengafanele batye kuwo. Ndithanda ukuthi siyiqale phaa kulaa ndawo. Kahle kahle ndingayiqala nangaphi before nale ndawo apho uThixo athi masenze umntu ngokufana nathi, abe ngumfuziselo wethu. That is nguGenesis chapter 1 verse 26. And then ke ngoxa sesehla la iBhayibhile phayana isixelele ke ngokuthi uThixo waqalisa ke ngowadala indoda nenkazana, so which means a male and a female. So into eyenzekileyo ke ngoku uSatan uzowayibona le nto waqonda ukuthi the best way that I can do this thing ukuthi ndibulale isizwe, ndibulale abantu bakaThixo xa bebonke, ukuthi ndidestroy this family even before ingabe iyaqala. Ndibe nembewu nami endiyitshalayo apha kuyo, so that nantoni na eyenzekayo ke ngoku in this family yenzekele esandleni sam mna ndinguSathana. So singayithanda ukuthi ndiyiqale nje apho kulaa ndawo leyo. Now the other thing yenzekileyo, siqale sambona ke icriminal yokuqala eBhayibhileni, apho kuthiwa abantakabo ke abantwana baka-Adam noEva baye babona babezise umnikelo phambi kobusuku kaThixo, uKhayini noAbel. Sibona uKhayini ke ngoyibulala phayana, so which means he committed the first crime. Nguye waqala waba ngumbulali ehlabathini nje lonke liphela ngenxa yengcambu yesono. Now apho ndifuna uqala khona ke nansi, kahle kahle uThixo lento okuthiwa ngumuntu uyenzele ukuze ibe into efunda emntwini okokuqala. So we learn by ukuthi sibone emntwini. uThixo usinikeze utata, wasinikeza nomama. So kahle kahle lento kuthiwa ngumntwana kahle according to plan kaThixo, kufuneka ibe into ezozalelwa efamilini whereby kukhona utata kube khona umama. Okay. Vaye ngolandawo le. So isinizi sexesha ke ingxaki zethu siqala nje apho kuloo ndawo le. Okay ke mfundisi wami, siyabulela kakhulu ke ngaloo nkcazelo.
kunento oyibaluleyo okanye oye wayimenshina kule nto uyithethayo. Ukuba ndikubambe kakuhle mfundisi wami, lento uyilanda apho khona iqale khona, apho khona ifamily eqaleke khona. So kunento oyithethileyo into yokuba ngabana uThixo waye wenza umama waphinda wenza notata. Yes. Kwaba khona ifamily okanye kwaba khona abantwana. Yeah. So emveni koko ubalula indaba yokuthi abantwana baye bahamba bona. Yes. So ndiyathanda ke mfundisi wami, before sibe siyaqhubekeka uyinabise nje into yokuba ngabana kahle iyo yonke lento lena isukela ekuthini kwaye kwaba khona ukona okwenzekileyo okanye umonakalo owenzekileyo. Ndiyathanda nokuthi uyivelise into yokuba ngabana abantwana bayifunde phi kahle lento. Uba siyayilanda kena kwindaba soyimenshine kaKhayini noAbheli. uKhayini noAbheli mos bazalwa efamilini, kukhona umama notata. Wayithetha lento yokuba ngabana umntwana ufunda ngokubona. Yes. Asivanga nto yokokuba abazali bakhe, ewe sivile uba bayebona abazali bakhe, kodwa yintoni ocinga ukuthi kuyaba ngunobangela ukuthi kube khona ingxabano okanye kungabikho xolo phakathi koKhayini noAbheli? Ndiyakuva sisi wami. Umonakalo kokuqala apho ube khona kaloku ndithe ngabazali abonileyo kokuqala. Okay. Yeah. Abazali bonile baphula umthetho kaThixo. Nabantwana bafunda ebazalini ukuthi umthetho kaThixo uyophula. So if wena ungumzali awuhambi ngendlela right, uthi umntwana makahambe ngendlela right, ayizukwaze ukwenzeka loo nto le, because umntwana ndithe ufunda ngokubona. Akafundi ngento oyithethayo isikakhulu, kodwa ufunda ngeactions zakho, ngento oyenzayo. Yabo, awukwazi ukuthi emzaleni ndenza umzekelo ungutata uthi hey fika ngexesha apho, kodwa wena kwaqala wena awufiki ngexesha, ngoba wena qala usela utywala, expect uba abantwana abazusela utywala bona, because they learn by experience okanye by ukuthi babone ukuthi umzali wenza ntoni na. So i-problem apha ikhona ilapha kuthi singabazali. Ndiqala nje apho kule ndawo le, sivulele uSathane ukuthi angene kuthi singabazali, and then lento esiyiyo siyikhuphela ebantwaneni. Xa sesibona iziqhamo zayo senzeke ebantwaneni, sibeka iblame ebantwaneni. Uzothi komnye umzali, mfundisi ayonyani lento uyithethayo, ndizame ngandlela zonke mna kowam umntana, ndamqeqesha mna wam umntana ngendlela eright, kodwa ke uphuthuka bezandleni, baphuma bezandleni abo abantwana. Sitsho njalo masixathela singabazali, baphuma ezandleni bayaphuthuka, abamameli. I-lost generation le. Iwento enjalo. Kanti kunezinto ezincinci esizenzayo singabazali. Ezinto ezincinci esizenzayo zizo ezingunobangela odestroy ifamily okanye destroy abo bantwana. Singaqaphelanga thina ukuthi siya destroy ezi zinto ezi. Okay mfundisi wami. Ngingasikhawulanga nje. So ngamanye amagama uthi umntwana ufunda ngokubona emzalini. Yes. More than uba into ndiyithethe emntwaneni okanye funeke mna ndingumzali ndiyipractice. Injalo. So ngamanye amagama uthi mfundisi ayinamandla into yokuba umntana ndimfundise into ndibe mna mzali ndingayenzi. Yes, singaqala lapho kuloo ndawo. So i-problem is kuthi singabazali, njengoba utshilo uba yaqala ebakona abazali kwase Yes. Okay. So sindingulo mzali ke mfundisi unale problem, and ke ngoku bendingaziqaphela ukuba umonakalo kahle ukum. Yes. Unicebisa ke umfundisi wami ukuthi yeyiphi indlela endingathi ndilungise ngayo okanye ndingazibona kanjani ndingumzali into yokuba ngabana kahle imistake ikum. Okay. Zeziphi izinto endinoziphawula? Okay. Masiqala lapho kule ndawo ne. Le generation lena ikhala kakhulu ngohlobo lento bana umama okanye utata expect into bana mandenza something, and yet I can teach uba ndiyenza kanjani loo nto leyo. Then xa ndizama ukuyenza ngokwehlobo ndizama uyenza ngalo mna, into endiyifumanayo kungingxoliso. Yabona umntwana udinga understanding more than anything else. Ungamnikeza information, but if I understand the information leya omnikeze yona, udlale ngexesha lakho.
So you need wena ungumzali ukufumana indlela ethile yokumunderstandisa lento ofuna uba makayenze. Why ndifuna wenza lento? It is because of A, B, C and D. And then kukhona ukuyithethe lonto leyo, itone yakho futhi iyashiyana naye. Bana ndiyangxola ndithi uthanga ungahlamba izitya uzowulamba uzowhlupheka kwathi yabona umntwana ke even though umnikeza this information amnikeza yana, but the tone omnikeza ngayo le information le is totally wrong. So imphushela away imnikeza ukuthi makazidefend naye makalwe naye ngoba uyazi. So ubana ndiza kuwe kakuhle naye umntana uzaza ubani ngumntana wena ndiza kuwe kakuhle as a friend, umntwana uzoresponda in a friendly way. Ubana ndiza kuwe umntana ndingqwabalala, umntwana uzawudefenda naye qoma hayi kaloku nami umama sangandititsha aphendule benento eziphendulayo ba. That's why babona benechiki bequmba besithini besenza yonke lanto banezinto abazikhalazelayo nabo bengabantwana. Okay. Apha kuwe wena ungumzali and then ke ngoxa sekuphuma iziqhamo zalonto leyo awu understand ke ngoba kuthene esenza ngohlobo lomntana. Mhlawumbe lenza umzekelo ngoyamthu umntana ulinqenerha lento lena wena unechiki inanto engamandla apha umntana baqoma undisakele ndihleli ngizawungxoliswa nje ndixele uba ndinechiki ndilinqenerha. So mandivende iziqoma hayi sona ndiyazinikezela wethu kule mpilo uba ndiyazi uba ndiqhande linqenerha lento nje engumuntu ongabalulekanga apha ebomini because umama yena akakhandi ncoma noba ndiklinile endlini ndiyabetha kakuhle uyohlala ekhangela into encinci engayenzanga kakuhle. Okay. Ahlale sithi kule ndawo wenzanga kakuhle and we are doing the same thing eyenzwa kuthi nathi ngaba ngaphambili kuthi. Okay. So sisuka from generation to generation ngumonakalo omkhulu lo. So ngumonakalo lona o continuous. Yes, and ke ngoku nabazali abayenzi kuba bene intentions zokumphushela away umntwana. Okay. Ndikhumbuza ke ikhona nye ivesi kule ndawo ithetha umfundisi thetha ngoba abantwana mababathobele abazali. Yes. Uma iqhubekeka la vesi inendawo eyithethayo kokuba nani bazali ningabacaphukisi abantwana. So le point uyithethayo yendaba ye communication, indlela abazali abacommunicator ngayo ebantwaneni. So indikhumbuza lo vesi ba ibalulekile indaba ye communication, into bangabana abazali bafunde indlela yokuthetha kunye nabantwana. Okay, so mna ke ngokumfundisi andiqinisekanga noba ndiphendulekile kulaa mbuzo ukuba ndingumzali ke ngondiki. Siyaza ke ngoku apho ke ngasingene apho kule ndawo le kakuhle ke ngale ndawo uyibuza. Okokuqala njengomlo mzalo nguye awazi nawe because zange ufundiswe. So I don't blame you when I'm mzali. I don't blame you ngoba asazi nathi. We as pastors also we failed ukuthi siyenze lenkonzo yokuthi siteach abantu kakuhle about the family. Ukuthi njengoba kukhona wena tata, kukhona wena mama, kukhona wena mntwana, senza kanjani, si-communicate kanjani because into edingekayo apha i-communication, indlela yokucommunicate, tone of communication between aba bantu bobathathu, umntana, utata nomama. Yayibona? And then omnye nomnye akazazi role yakhe uba yintoni na apha kuyo yonke lento le yabe khona. Then ke ngo it's even worse ke ngo in our generation ukuthi there's a lot of teenage pregnancy ngenda kuyi mention apha eqaleni. So there's a lot of abantu abazi single parents. Ngolonto le. So which means kwaseqaleni nje i-foundation le ibibekwe nguThixo ayikho stable okanye ayiyongo ngoba uThixo uthi ndibeka utata apha ndibeka umama apha baphuma nomntwana ezantsi. So i-triangle ngolohlobo elinjalo. So xa engekho ke ngoku utata kukhona umama kube khona umntwana. So i-communication ithi kanje ayikwazi ukuthi ukuyenza yonke lento le yoba ijikeleze kubo bobathatha abantu. Yes, ayiphelelanga le puzzle le kaThixo ngokweplan yakhe yena nguThixo. Then that's why uSathane angena khona ke ngoku apho kukhulekisha khona lo tata okanye apho kulekisha khona umama ungena khona uSathane abe ngumama, angena khona uSathane abe ngutata. Then umntwana ke ngoku ufumana pha lanto le yakhe ngoku. So ndenza umzekelo lento endithetha ngayo. Ubana ke kutata apha endlini ne umntana kanatata ngaphandle zikhona ichomi nazo they are having the same problem. Okay, into masiyenzeni bethi nanga masizikhothena amanxeba into yakusinceda
Lona ke ngokuba bakhona unguboss ke apha kwabantwana aba ungutata mawusiphezulu kwawo bonke ngoku apha. That is why you see even a lot of lesbians bazama ukwenza lento utata wafailisha kuyo okanye lento amadoda afailishe kuyo ngcono thina siyenze ngokunokwethu, so which is uSatan ungenile ke ngoba uyogcwalisa esa space easiya salandile kishaya phaya kula puzzle ya because bahlukene ke aba bantu aba uyobuza ke xa ufuna ubuza ke nje bandithetha nje bahlukene aba bantu. I-role katata ne iyodwa, i-role kamama iyodwa. Utata umsebenzi wakhe as engutata ukunikeza something umama and then amnikezela umama something, umama uyakhulelwa ayikhulelwe lento ayinikezwe ngutata noba intoni na ke xa ngisho kanjalo uyayibamba lento ayinikezwe ngutata ayikhulelwe, okuyikhulelweni kwakhe ayizali, ekuyizaleni kwakhe ichibe into ephilileyo. So even if yintoni na, so ubantu utata kazazi role yakhe ke ngo as utata uba yintoni role yakhe njengoba iBhayibheli sithi utata makathande umama athobeke. Ubana mna ndingutata ke ngo I don't know my role ukuthi mandithande ndinikeza unkosikazi wami i-hatred okanye ndimnikeza ububi noma ndimbonisa ukuba akaxabisekanga ndingamnikeza oluthando alidinga enhlizweni yakhe, uyayithatha laa nto leyo ayikhulele ayinambitha ayityise and then ayizale, ekuyizaleni kwakhe. That's where we see a lot of divorce, we see a lot of ukuthi ungabikho mnandi emtshatweni, and then that thing ye-divorce and that thing yoba kungabikho mnandi emtshatweni kungakho order kule family iya-affect abantu, iphumele emntwaneni ezantsi iyalimaza. Ndikuva kahle mfundisi wami. So lento uthi ilanto le yi-triangle okanye puzzle lento, and ke according to the will of God ibisuppose ukuthi i-puzzle epheleleyo. But ke ngoku kwenzeka okanye kwenzekile into yokuba ingapheleli, singabanye abantwana sikhuliswe zi-single parents, even ke nami ke ndingomnye wabantwana abakhule bekhuliswe ngumzalo oyi-one amaxesha amaninzi. So laa nto ke ngoku taking from le point ogqiba uyithetha yenze into yokuba ngabana kube khona i-gap emntaneni, ngoba kahle kahle according to indalo kaThixo okanye intando kaThixo isuppose ukuthi umntwana uzale efamily epheleleyo. So laa nto yenza ukuthi kube khona ke ukungapheleli okanye kube khona i-gap eyenzekayo, and yet ke ngoku laa gap uba ndikuva kahle mfundisi ukuthi yinto ebangela ukuthi athi ke ngoku umntwana just because akayifumani le nto ibifana uyayifumana so athi ke ngosayengaphandle umntwana azame indlela to feel laa gap lapha entliziyweni. So ke ngoku uthetha ke ngoku ngendaba kamama notata. Le family ke ngoku lena yenzekile according to izwi likaThixo, but still nangona ifamily kukhona umama notata akukho xolo. So uthi mfundisi loo nto leyo i-affecta abantwana. Into eyenzeka phakathi komama notata njengoba ukhe wayithetha into yokuba umntana ufunda ngokubona more than ukuthetha. So laa nto yenzeka i-affecta abantwana. So if akho xolo phakathi komama notata laa nto le automatically ingena ebantwaneni. Sisazawuqhubekeka ke babukele emakhaya sibheke phambili nenkqubo yethu okanye netopic yethu. So far nje besizama ukushwankathela into okanye ezona zinto ezibalulekileyo okanye ezona zinto ezingunobangela wokuthi sibe siphile kwi-generation enje. So njengoba senditshilo ke ngokumfundisi uzibalulile izinto ezokokuba kubalulekile ukuthi efemelini phakathi komama notata kube khona uxolo, ngoba ukuba akukho xolo phakathi komama notata loo nto ingena ebantwaneni. Umntana uyayifumana nje okanye iyam-affecta automatically uba akukho xolo phakathi kwabazali. Ubantwana abangamnabazali okanye abantwana abakhulile so zi-single parents, uyithethile umfundisi into yokuba ngabana singabazali abazi-single okanye abazali abazi-single parents,
iyenzeka into yokuba ngabana ngenxa yezinto othe wathi go through zona okanye wazi experience, so uye uthi wena ungaqondanga okanye unintentionally loo nto lo anger yakho lo bitterness onayo uyitransfere emntwaneni ube wena ungenazo ii-intentions ezizokumenzakalisa umntana. So zizinto ke esezibaluliwe okanye esezimeshiniwe so far ezingunobangela ukuthi abantwana bangoku babe yi-generation enje. Uyithethile kumfundisi nje sizoqukumbela enye indaba yokuthi abazali kubalulekile into yokuba ngabana babe nobuhlobo kunye nabantwana okanye bafunde indlela yokuthetha okanye laa nto kuthiwa yi-communication. Umzekelo umntwana uma ngabana ufuna enze into ethile, qala umfundise, umntwana ungathi ube somngcolisela into ongakhange umfundise yona. Okay, siyabulela kakhulu umfundisi, siyabulela kakhulu and ndiyathemba ukuthi nababukeli kuninzi abakufundayo kwezi points osozibalule. Ezinye izinto kuyenzeka ukuthi sizenze sibe singaqondi umonakalo eziwenzayo.